Bienvenido al canal de Narraciones Budismo, Clásicos India Nagarjuna, en alabanza del rendir homenaje. Vandana Stotra, traducido por Upasaka Losang Gyatso. Tú que has abandonado el hacer daño a los demás, debido al deseo y al odio, que como una red nos envuelve, debido a la ignorancia, en la rueda de la existencia. Tú que otorgas todos los beneficios, Supremo Victorioso, Buda nacido de forma suprema, a ti te rindo homenaje. Perfecto conocedor, Buda completo, alabado por los dioses y por quienes no lo son, Gurú de los tres mundos, invencible e inigualable, que has derrotado al poder de los maras, a ti te rindo homenaje. Tú naciste como el hijo del rey de los Sakya. Tu dinastía es conocida como el linaje del sol. Heroico y maravilloso Buda, encarnación de todas las inconcebibles cualidades, los dioses, humanos y las deidades de los vientos te rinden homenaje. Tu cuerpo semeja las cumbres de las montañas doradas. Tus ojos son como pétalos de loto. Tienes un color dorado y posees las 32 marcas, las excelentes señales auspiciosas. A ti te rindo homenaje. Posees un aura que siendo como el fuego ilumina, destella y emite miles de rayos semejantes a los del sol. Tú que estás adornado con el poder, que estás dotado de la fuerza inigualable, a ti te rindo homenaje. Tú eres el más sublime de los gloriosos, perfectamente dotado con el brillo del mérito y del comportamiento ético, supremo señor de los sabios, habiendo encontrado la perfecta iluminación, eres venerado incluso por aquellos que son arrogantes. A ti te rindo homenaje. Por el bien de los seres y por su felicidad, tú les das a ellos con compasión. Puesto que tú has penetrado la verdadera realidad, tú has dirigido a la ciudad del Nirvana. A ti te rindo homenaje. Que a través de todo el mérito que he acumulado con esta alabanza mía del victorioso, el cual es venerado de esta forma por uragas, kinnaras, dioses y asuras, puedan todos los seres sintientes llegar a alcanzar la iluminación. Traducido por el ignorante y falto de devoción Upasaka Losang Gyatso. Gracias por escuchar.